Жәлар реизара адепутатцәа аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьреи Аԥсны иахьаҵанакуа аибашьратә еидысларақәеи рветеранцәа рзы, Аԥсны жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥареи рзы азакәанқәа рыдыркылеит. Ветеранк иаҳасабала, командирк иаҳасабала, сҩызцәа рыхьӡала, шәызегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, абри азакәан аветеранцәа ирызку азҿлымҳара аарԥшны абас шәахьазныҟәо. Избан акәзар, иахьа аибашьҩы иахьатәи ҳаԥсҭазаара аҿы илиршаз даараӡа ирацәоуп. Иахьа абри ҳаилатәарагьы зыбзоуроу дара роуп. Абри ҳхамышҭроуп, ҳазегьы иаҳҭахыз акәакәын, иахьа ахақәиҭра иҳамоу, иаҳзаазгаз абарҭ ҳхамышҭроуп. Иахьа ари азакәан зынӡаск еиҿкааны ибзианы иҟоуп ҳәа усгьы иаҳҳәаӡом, иагу иабзоу ыҟоуп. Ари 30-гьы шықәса ҵит. Иахьа аветеранцәа иҳагу ҳҩызцәа, ҳашьцәа аибашьра аамышьҭахь иԥсыз даараӡа ирацәоуп. Иахьагьы аԥсра иаҿуп. Иаҭахуп, ҳрыцхраароуп. Иҳадаҳкыло азакәан ишьақәнарӷәӷәоит Аԥсны аџьабаа збаз, иеибашьыз аветеран изинқәа аиҿкааратә, афинанстә, економикатә шьаҭа. Уи адагьы, Аԥсны аветеранцәа рџьабаа пату ақәҵан, ҳаҭыр ақәҵаны, иахәҭоу аҭыԥ аанкыланы, аԥсуа ҭоурых аҿы иҟазарц, иазгәаҭазарц. Ашәарҭадаратә комитет алахәылаҩцәа зныкымкәа, ҩынтәымкәа, хынтәымкәа имҩаԥаҳгеит аилатәара, иадаҳулеит аус ишахәҭаз. Ацхыраара ӷәӷәа адырбалеит азакәан аус адулараан аветерантә организациақәа, аруаа, амҵахара, даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит. Уи адагьы егьырҭ аструктурақәа. Ари азакәан анҳадаҳкыла нахыс, нас шьҭа ҳалагароуп, уи аганахьала аусура ду мҩаԥгатәуп, избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, иҟан азеилыбамкаарақәа иара аибашьра иадҳәало, зны 24 000-ҩык ҟалеит, зны 25 000-ҩык ҟалеит, шьоукы-шьоукы хәыҷык ирмариан ироузар ауеит ари аҩыза аҭагылазаашьа, аветеран иаҳасабала ирмариан иоузар ауеит. Гәыԥҩык азакәанԥҵаҩцәа ргәаанагарала, арҵаҩцәеи акультура аусзуҩцәеи уҳәа аибашьраан зџьабаа азакәанла џьаргьы иарбам, ирызхьаԥштәуп. Шьапыла, Тҟәарчали, абри Ҭоумышь, Аҭара 60, 70 километр шьапыла иныҟәон, акыр гон, акы ааргон, афатә, ажәтә иаҵан, аха арҭ зегьы араҟа игәаҭаӡам. Ашколқәа ртәы иаҳҳәаӡом, ҳа ҳахь ашкол ааӡамызт, уи сыздырам, иашан иахәаԥшуеит. Даже иҟоуп абыржәы убри аҩыза, са издыруеит, ауаҩы сиацәажәон, Гәдоуҭа апорт аан даан, Владислав на связь выходил к нему. Он два-три раза на связь с ним выходил. Он даже не имеет ветерана, участника даже не имеет. Много очень упущений. Зҵаара, нас, аиҭакрақәа рзыҳәан иҟан ажәалагалақәа, урҭ ажәалагалақәа ҳадаҳкылт, иара убас ҳара ҳхаҭагьы иҟаҳҵаз алагалақәа ыҟоуп. Убри аҟынтә иахьа абас имеиҵыхӡакәа, сшәыҳәоит, акы еиԥшымкәа иҳадаҳкылап, егьыс ҳазлацәажәо, ашьа зҭиз иоума, ашьа аазхәаз иоума, ма даҽа уск ҟазҵаз иоума, уи, нас, аиҭакрақәа еиҭа имҩаԥаҳгартә еиԥш азин ҳамоуп, ҳнапаҿы иҟоуп. Азакәанԥҵаҩцәа 2022 шықәсазтәи Аԥсны Ареспубликатә биуџьет анагӡаразы азакәан апроект иахәаԥшны ирыдыркылеит. Уи инақәыршәаны ахашәала 10 миллиардки 600 миллиони инареиҳаны иартәоит, ахарџь 10 миллиардки 400 миллиони инареиҳаны. Апрофицит 215 миллион мааҭ инацны иҟоуп. Адепутатцәа аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы афонд 2022 шықәсазтәи абиуџьет анагӡашьазы 15 иазыӡырҩны ирыдыркылеит. Ҵыԥхтәи ашықәс ииасыз 111 миллион аизгатә ҟалеит, аҭныхга аганахьала 165 миллион, иазгәаҭан 210 миллион, аха еиуеиԥшым, нас, аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны егьина, инаҳамгӡақәаз апроектқәа сынтәахьы ииаҳгеит, убри аганахьала иҵегьы, нас, ҳбиуџьетгьы иацлоит, сынтәагьы ҳазԥшуп 139 миллион, ҳгәы иаанагоит убригьы алшара ҳауп ҳәа. Азакәанқәа абри иҟаҵаз, 1994 шықәсазы ирыдыркылаз убригьы азгәаҭара, аԥсахра, арепатриациа афондгьы абри зегьы ҳусура аганахьалагьы зҿлымҳара ҟаҵаны, аиҭашьақәыргылара, аиҭаԥсахрақәа аманы, зегь рыла убас 2024 шықәса ҳҭаларатә аҭагылазаашьа ҟаҳҵаратәы ҳәа аҳәарагьы сымоуп. Риҵатәи апарки Афон Ҿыцтәи аҳаԥи рҟынтәи билеҭ цыԥхьаӡа 50 мааҭ ахыхны Очамчыратәи Тҟәарчалтәи араионқәа рбиуџьетқәа рахь ирышьҭларц азакәан рыдыркылеит. Уи аус аулоит ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа. Сара сгәы иаанагоит, иара зынӡа ахаҭа иашаӡам, иара Гәдоуҭа азоума, Очамчыроума, иашаӡам уи аҩыза аҟаҵара. Аҳәынҭқар иаҳа идыруеит аԥара ахьышьҭоу, абри адотациа анаҟарҵо иахьырышьҭоу. Сара сгәы иаанагоит, Тҟәарчал азкны азакәан ҟаҵатәуп ҳәа ҳаҳәынҭқарраҿы, избанзар уаҵәы ҳара ҳазҭагылоу аамҭа ҳаздырӡом ҳахьнанаго. Уаҵәы иацы иҟаз еиԥш еиҭах Тҟәарчал ҳҭаххоит. Убри аамҭа ҟалар, ҳара ҳхьысҳаны ҳнымхароуп. Ақалақь шьҭыхтәуп, ари аԥарала иузышьҭыхӡом ақалақь. Уажәы абри иаҳҳәо шықәсыкала иҟаҳҵозаргьы, иара ԥсахтәуп, шықәсыкала иҟауҵозаргьы. Са сазыразуп, иаҳҳәап, шықәсыкала ҳадаҳкыларц, аха усҟан иԥсахтәуп. Рыбжьарҭеит амилаҭтә парк Кәыдрытәи аиҩхаа 16 000 гектар рыла аиҵатәразы, убасгьы адгьыл категориак аҟынтәи даҽа категориак ахь аиагаразы азҵаарақәа рыдыркылеит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.